babaken agyaman aken ka. Jesus, sikat ikan kanta, bendisyon ak tinagan mo, sikat madaya. Mangandingay nga gayen, umunaken maudi, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios na nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Agdayawak ti Espiritu ken pudno, ingatok ti imak nga pagdayaw ko ken ka. Agragu ken agkanta, agpalakpak ken agsala, ita sangwana. Mangilingteg ti biyag ko, mangisalakan nagayem ko, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, rumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, rumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, rumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, rumbeng nga pagukbaban, amin nga sangkatauan. Risut magat-gata, indag balbalin, uray pa'y tuwirik na, kenda tumaday tuyo biyan, kaya't kut may sa abana, numaminsan jak kaya, nyamata may sangam mo, biyak balbaliw ti Diyos. Balbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw, ken banbanang dito'y lubong, uray ti aglaw
ken patpadas day tuyabyan na duma-duma adama kinadatos ken kinaimba nga mata may sanga mo di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at lumatnagat sumungsungbat kanyak lumawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at lumatnagat sumungsungbat kanyak lumawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at lumatnagat sumungsungbat kanyak lumawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios panagayat na dito'y lubong ng tet tinamnaman awan nga ro ditiras ko nabaybayan na ka kaitu mangayay waken ka Kumarara ka
Jesus nga isut aya, inaldaw masabat na among met anak po kawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. May sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managpasun, wapo na ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya, inaldaw masabat na among met anak po kawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. Uriwanak tayo kadagiti tao ni Jesus ti mangisalakan. Tapno awan tu sadyay ti ako naken ka, adi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya, inaldaw masabat na among met anak po kawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya, inaldaw masabat na among met anak po kawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Tapukak laeng tao anabuken, isuro na ngagmatalo ken ka nga agbutang, isurong tidalan apag naak pangaasim o Lord ay wananda titunggal aldaw, titunggal aldaw, sweet Jesus, Omar arawakin ka, ipaay mo't pigsak itinaldaw apanagkubra, tinaglaban
ipangagnak Lord, idalan na itunggal aldaw. Malagip ko'y di ano malmalayak amum o Hesus ket itag ay na kensaranayan na barikut adum mga pulos kanya paasim o Lord, tulungan na itunggal aldaw. Itunggal aldaw, sweet Jesus, umar arawakin ka. Ipaay mutik sa itinal daw apanagubra. Tinaglabas, sweet Jesus, kantong bigat tarabayang na ipangagnak Lord, idalan na itunggal aldaw. Itunggal aldaw, sweet Jesus, umar arawakin ka. Ipaay mutik sa itinal daw apanagubra. Tinaglabas, sweet Jesus, kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord, idalam na titunggal aldaw. Ipangagnak Lord, idalam na titunggal aldaw. Panagayat na dito'y lubong ng tet tinamnaman. Awan nga ro ditirat mo nabaybayan na ka sa isus mga yaywan ken ka. Wow, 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 wow
Diyos awate man daytoy iman pulos nga jak ammo palalo ti bannog ko nga agbiro ti dalan mo o apo dengge man tuy dawat ko isuruman ti pagnaan tapno ammo ti dalan ko silawam ti pagnaan ibinem daytoy imat iturong mo daytoy sakat o ama matnagak no awan ka ti pamati analintek anapalalo pulos nga jak ammo ikanak tinamnama tapno awan iti dudua o apo dengge man tuy dawat ko isuruman ti pagnaan tapno ammo ti dalan ko silawam ti pagnaan kibinem daytoy imat iturong mo daytoy sakat o ama matnagak no awan ka waras mo't panakitang kitaman tiaglawlaw adu nga tao makumikumda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayong nga magmageda gemawan ti tiyempo da kaano pa'y nagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos
ket akatawada ipang pangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada. Tao, kaano pa'y nga panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam. Tao, ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biyak mo ket saan mo ako pa agriin ka, agriin ka. Iti Biblia kunaan na maarami tot kasta ato iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat ken natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet. Tao, kaano pa'y nga panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam. Tao, ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biyak mo ket saan mo ako pa agriin ka, agriin ka, agriin ka, agriin ka. Makita kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan na umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tarika kay nangabyak mo maisimpa sublim day didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus
man no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalata umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang na duma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mangtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa apamalakad undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan sut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwanak tayo katagiti tao ni Jesus salaka
sadyay ti ako naken ka, adi mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga kanya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment ana pukawa, ngam di mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga kanya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment ana pukawa, ngam di mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko. Apay dumten liday, panagtuog daytoy puso, jak maawatan dusa wenno panubo. Ganti kari di Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at daragsak kalpasan, panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa, iapot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba, punasan na amin na panagdwa-dwa. Ganti kari di Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at daragsak kalpasan, panagsagaba. Iti kanito ti inak panagpanpanunot, kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod, panagserbi kasapulan, panagtulnog. Ngam ti kari di Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na.
Dagsak kalpasan panagsagatan. Pamatiken ayat kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan, tanusika binaybayang, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet ngetan. May sanga kabsat ti inak na kita, hasta unay kinarekta na nga agserbi ti na marswa. Ngem dimten ti padas, suot ti panagbiag na, bigla na limam iis ti pamakina. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet matan. Kapday di kapsat nga limang iis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sana inkararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, katno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet matan. Pamatim aywanan sa limet matan. Panagmaymaysa, adayo ang lugar na kadano na, jak man maawatan tuyrik na, luluwak agarubos, jak amuti papanan.
Asip ngeta dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak maiyaw awan. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno namay, ada ka nga mang tartarabay. Awaten imak o apo, denggem dagiti araraw ko, dinak baybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno namay, ada ka nga mang tartarabay. O apo pakawanan na kadagiti agyaman ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Lugar anakaskas daaw a syudad, sakbay anakatengak idiyada simabat ngaranyak, nga isuti sinursurot ko alawat. Tapno makita ti pagnaan, wen pudno anagmayat, adu akita ti makaparasa, ken dagiti tumatayab, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gumilgilap abalito, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus.
Kas may nga karnero agsapsapul na lang tungaruot kan sa pulen natay nadalus nga ubo kasta't panagserbi kini Apo Diyos wen putno anagmayan adu akita di makaparagsa kendag iti tumatayan niliwliwadak kaya iti panagna kinangkantanda wen putno anagmayan adu akita ti makaparaksa kendag iti tumatayan niliwliwadak payat iti panagna